Code ng green. Okay, pa-code ako green 80 ha. Green 80. Next, madam. Ay, putik na yan. Sobrang ganda. Montawi ang brand. Ay, grabe. Ang ganda, te. Pang 380. Madam, sobrang ganda nito. Small, medium po. 80 pesos. Maganda. Code maganda 80. Okay, green. Tinibaya, late ka na. Green, yours na Ate Emily and Carlos. Next, madam. Uy, ang gaganda, te. Ramper, mga madam na maganda. Okay, ramper. Size small o medium. Ganda, te. Small to medium. 80 pesos lang po. Pamay na ko ng rosas. Rosas, 80. Code maganda. Pinky job. Mary Joyce, second ka talaga, be. Yours na ha. Pinky job. Yours na po. Next, madam.